Abantase ayahlalani phansi ke sanhlalani phansi yothi akho ndimcapukisa ngongathi le bukelani lento then nibuye sikhe sincokola iyandicapukisa. The NPA welcomes the conviction and sentencing of 25-year-old Mozambican national Armando Pakula to an effective 25 years imprisonment by the Gauteng Division of the High Court in Johannesburg for the murder of Warwick Stock, popularly known as DJ Waras. Pakula pleaded guilty in terms of Section 105A of the Criminal Procedure Act, admitting that he carried out the killing for payment. This sentence reaffirms the NPA's commitment to ensuring that perpetrators of violent and contract killings are held accountable and that justice is served for the victims and their families. Mamelani bantasi into eyenzekayo. So niyakhumbula mos into nokumana DJ Waras uye wabaswa eJohannesburg CBD last year or this year andisakhumbuli kahle, but wabaswa eJohannesburg CBD. DJ Waras ke ngela xesha bantasi ebebusy ngezinto zakhe ze hijacked buildings and what not, ebebusy zezonto yabona. So I find bantase sakhala, I remember nami ndayenza lo video ndisithi hayi so silahlekelwe bantase, siyayazi salahlekelwe. Fine bantase lahamba ixesha kwathiwa into nokubana naku umuntu efunyeni ne kufunyenwe uAmando ufunyanwa njani bantase? Ufunyanwa ngoske. So uAmando uyabonakala kwi-CCTV ne, but akabonakali embasa DJ akabonakali embasa, ubonakala bantase eya kula area ino DJ then aphume, then after embasile aphinda abuye ke ngoku azocheckisha sekukho abantu ke ngoku aphinda abuye azocheckisha into nokubana nyanyani na yenzekile nalento beyenza. And nikhumbule bantase into nokubana kuthiwa ke aba bantu babasa abantu bayayithanda lanto, yaqonda into nokubana umuntu enza isenzo sakhe ugqiba kwakhe aphume kwindawo yentlekele then aphinda abuye ke ngoku azocheckisha into nokubana ihamba njani indawo yentlekele, like what's happening there. So wabanjwa kanjalo ke ngoku Amando into nokubana wabonakala esitshe ekhamereni, ngaqonda esiya kula direction no DJ ubonakala ebaleke ebuyele emva waphinda wabuya wayocheckisha pha. Uzobhaqwa kanjalo kwathiwa makhekiwe kulaa mfana because intoni ibangela uba abuyele ngapha. And ke ngoku ekubuyeleni kwakhe akabonakalisi ngathi ngumuntu ebenohambo, yabo bantazi, ubonakalisa ngathi ngumuntu obeyocheckisha into nokubana kwenzeka ntoni phaa kulaa ndawo esiganeko. Sharp show that hayi good job mapolisa into nokubana niyibambe loo nto. Ayaphelela apho bantase sharp kwasetshwa ke ngoku iifowuni zikaAmando and everything else. Xa kusetshwa iifowuni zikaAmando kwafumaniseka uba nyhani uAmando unemali ayibhatelweyo, ubhatelwe i-7,000 rand. Ngaqonda ebepromiswe i-25k then wabhatala i-7,000. Kwathiwa ke ngoku the rest uAmando uzayifumana after isehlo esi. Sharp chomi naleyo sathi okay cool. Then kwahanjwa ke ngoku kwayobanjwa elinye ixhego la flash igama bantase, kwahanjwa kwayobanjwa omnye niyamkhumbula bantase enenwele ezi black and white, ndizawuzama ufuna ipicture ndiyifake. Kwahanjwa kwayobanjwa laa mfo. Ekubanjweni kwakhe laa mfo kuthiwa nguye obhatale uAmando ne, but no, umnqwazi wam awuqini because uAmando ngoku into ayenzileyo uvele wapleada guilty kulaa nto ayenze ku-DJ. Uvele wapleada guilty and ke ngoku bantase xa ipleade guilty uye wanikwa i-25 years in prison. And ke ngoku bantase 25 years is nothing. First of all uAmando ufuna ntoni apha eSouth Africa njengoba ezoqashwa apha eSouth Africa? Ufuna ntoni apha eSouth Africa engenamsebenzi? Because into emenzela into yokubana ahambe eqashwa, into yokubana bulala abantu, into yokubana ulizayizayi elifike apha eSouth Africa lingenamsebenzi, alinamsebenzi basically. That's how umsebenzi wakhe ukubasana nabantu. So okokuqala nje uAmando ngicapukiswa le nto yobana usuka ngapha eMozambique uzokwenza ezonto apha, number 1. Number 2 ndicapukiswa yinto nokubana 7k for ubomi bomntu, 7k sekungasikani iporhela uWaras, 7k. And ngicapukiswa nale nto uba sikhona isandla sikajamba sikule nto bantase. I feel like laa tata, umbona laa tata
uthi kuthiwa nguye oqashwa Amando, I feel like uthatha i-fall for someone. Bafuna into yokubana siyilibale le nto ka-DJ Warras, then laa tata uzawuphuma etshaya kulaa nto leRhosi Mampuru. Ndanixelela okanye uphusa eSun City, uzawuphuma etshaya eSun City bantase ndanixelela. Ndiyanixelela ngoku into yokubana uzawuphuma etshaya kukhavarishelwa umntu apha. Le nto le ifana nqwanele yayo DJ Somebody kwathini kwangathi naku i-Woodmead i-dangerous. Kanti kuyaziwa into yokubana ayo-Woodmead itheni, it's just that kukho abantu abasetlisha isikor sabo se-drugs. And anditsho into yokubana ibimayelana ne-drugs, but what I'm saying is ikhona kukho i-syndicate ebimfuna out umntana abantu ezilungele into nalapha eSouth Africa ziyacapukisa. And into engicapukisa uwesi into yokubana ba-proud bathi justice is served kwathini kaske ndibakatsi bathi katsa because akho justice ngandawo kuyo yonke le nto. Siyayibona thina sisi-South Africans into yokubana inesandla nenyawo nomzimba kaJambasi le into. UJambasi ungene wonke avelanga nangonwele uJambasi avelanga nangonwele kule into inaye phakathi. Hayi iyangicapukisa mina. Ndacapukiswa ila 7,000, ndacapukiswa ila 25,000 wayithenjiswayo, ndacapukiswa ile nto bani zayizayi, ndacapukiswa yile nto bana kwalo mntu umqeshileyo akangumuntu ungathi anganayo i-20. Ngumajola nalapho akangumuntu ungathi anganayo i-25,000. Lapho xa umjongile wena lapho uqeshe lo mntana anganayo i-25,000. The Johannesburg Magistrates Court has denied an application for the release of CCTV footage allegedly implicating Victor Majola in DJ Warras's murder. The disputed footage was from a camera near the murder scene. The 40-year-old media personality, whose real name is Warwick Stock, was gunned down in the Johannesburg CBD last month. The footage is believed to be of accused Victor Majola and the alleged gunman. It's believed to capture crucial moments. Majola's bail application will resume tomorrow. The video footage is available. It is sent to the laboratories, the forensic laboratories, for analysis. At this stage, it is not ready because they are still busy with their analysis. Therefore, this court will not summons the video footage to be brought to court as evidence. Defense lawyer Dumsani Mabunda has indicated their intention to submit an application to present an alibi as part of the bail application. We have an alibi, and therefore we'll bring an application to submit a supplementary affidavit to assist us in this regard. Should this accused remain in custody, waiting for police to investigate? The police, they arrest and they investigate when a person is in custody. Mabunda has also told the court that DJ Warras was also seen as a building hijacker. The deceased, and with due respect, cannot be portrayed as an angel because they understood that was a building hijacker. And him being in that field, there are many possibilities. He could have been killed by any other person in this fraternity.